Assalamu alaikum, ó añárar Rohingya báiyain. Báiyain, aziya Iranor hóbor. Ibá de asé Irane Amerikare uddé Israilore maribálla nelaiyé dé báiyain. Eilla beca beci muúntu átiyar ókkol dekíba. De asé hypersonic missile ókkol. Toi iínoré honó duniyar giyaré dhúñci yó oñsé dé, honó duniyattu honíkkattú nái, Israilor Iron Dome. Toi yá Iron Dome dó Amerikar zibá THAAD air defense. Toi iínoré báñgi ene ekkuare guri gera guri laibo hoódde ibá nelaiyé Irane. Irane nelaiyé né sára duniyaré elan goijjé dé ki, hondilla hondilla átiyar ókkol Amerikare maribó dé, muúntu átiyar aró beci dekíba báiyain, solibó. Toi iín de asé Amerikare maribálla, Amerika uddé Israilore maribálla nelaiyé dé báiyain, átiyar iín. Toi yar uggúa dekór, ibá óilde supersonic, eçé hypersonic asé, supersonic asé. Toi beci dhoilla átiyar ókkol dekíba eçé. Irane aziya 13 tarikká Iranor press TV mazé nela diyé dé. Toi foóila Amerikaye eçé sendha fiyagara di saiyé. Manúic ókkol gola diyé eçé. Gola di baade decór mazé furat di saiyé. Toi Iranor manúic beca beci niloi giyói, ei manúic ínoré lorat de. Sendha fiyagara dúnore. Toi ítara íba kamiyab no. Israil Iran loi, Israil loi Amerika loi, íba maincóre sendha fiyagara di íba kamiyab no. Iranor military neeli mari felaitté, íba óilde Scud giya, átiyar roñsó di. Kasem Suleimanir de asé nam loiyéne átiyar uggúa banaiyé dé, báiyain ibá. Irane banaiyé dé. Amerikane Israile zeilla átiyar mare ibáye uñsi felaibó. Ei átiyar ibáre tuáñra át engori dhoóñr gorí dile, funómma engori dhoóñr dile, yían dhoóñr ói zaibo baf. Toi báiyain, Iranor mamala beggín aziya larái, toi duniyaré sehát gorédde ítara hoódde ki larái ibá bicí boro óibo. Arobor country mazé zedún de asé Amerikar military asé, rit asé, kemp ókkol. 30,000 uore military asé bóle, Amerika, Arobor country mazé, hodin ek hodin no táibo. Toi iín Iranor mazé ekkuare dui saat 10 lak foijjonto neille manúic Iranor hókumotor Ayatollah Khomeini-re thok goré de ítara. Ítara hoódde añárar decór mazé ibábe táibo de Ayatollah Khomeini hoódde ibá añárar gom song, ibábe tái faribó de honikka no. Zun sudda haidda de decór mazé furat de bóle de iínor hókumotor hoódde ki iínore mari iín ekkuare saf gorí mari fela. Iín Amerika loi iín Israil loi iín nela diyé de. Amerikar Israilor manúic. Toi zun Iranor acuri bacinda ókkol asé, ítara neille decór mazé. Hoódde unore mari ene ekkuare furai fela. Decór mazé furat de fele de unore mari ene ekkuare furai di. Toi báiyain, Amerika loi Israil loi Iranore fana gorí fela beca beci táikke. Iran ekkán asé de Inglicore hollare niye no Ayatollah Khomeini. Allar rahámot gorók bái, musolmanor bútore aijjó ekkán asé, Inglicore hollare thutule niye no de. Thutule Inglicore no to bafe de Amerikar. Toi ibá óilde Iranor nange zare boinji. Toi ibáye hoiyé de Amerikar odde Israilore, Yurupore, añára laráire no tuair. Mogor tura zodi añárar loi larái cúru goró Siriya, ibá mazé hótom. Israil hoódde ibá duniyar nocóttu world map ottu Israil añí zaibi. Israilore hoiyé de ki,